Halleluiah. Zang nop e, guai nop sang ei. Tuni pen phatphat in ah biabia leng kei bangin ah a lunggulh hi, phial in ah maw. In ah Kha Siangtho in nakpi takin ah nang sem in ah, inn panin ah mawtaw sungah pan a kipanin ah hong revival kei hi. Halleluiah. In ah kalkhit tui luang kei, thu ngen kei in ah Pasian nakpi takin ah nang sem hi. In ah lamdang sa ing. In ah hih tun ciang thu ngen, Pasian lamdang takin ah a khitui naptui mah tawh hong hopih in ah hong lawng ngiat hi. Halleluiah. In ah dena teci pannate khawng tua ciang tua i lasakte khawng i zak ciangin ah gen theih loh khat in ah bangci dia i nak uh, a sunglam pan a mate natna khat i khitui khawng bangci hong kai gawp khat a om e maw. In ah Kha Siangtho in nakpi in na sem hi. Halleluiah. In tua ahih manin ah hih bangin ah Pasian hopihnate zong, Pasian ompihnate le Pasian kithuahpihnate i zak khak i muh khak manin ah Topa in ah mimal kim ciat zong thupha hong pia lai ta hen. In ah tuni in ah deihtak kong kithawi hangin ah sawt kei ding cih tuan lo. Halleluiah. In ah nungin zong gen khin ing in ah, tuni pen special taka pen nei dingin ah a hun zatna bang om lo zaw dingin ah a lum lai maw, ci mawk ni in ah a lum lai tua dan ah teci pannate za leng ah hong kilawh ziahziah ding zaw lai hi. Kei bang pen i pai ding ma, i pai ding ma ci ni maw, a gelna ding, gelna a om ma pek a, tua revival cih thu news sungah i zak teh hong lawng mahmah e, Pasian lawng mahmah khin. In ah a thugente khawng, a thugen zong, teci pangte khawng maw. In tua ciah, tua ciah a lai khawng ka sim limlim ciang pen ka khitui khawng luangluang mai e. No zong tua ci-in hong lamen ing. Hih tu tungah revival pen lamdang sa ing. Ka zak bek ka pai lohna tawm ci ni. Pai leng bel khauh pai zaw lai in ci-in ah ka ut mahmah in zong pai dektak. In ah mi khawng cial khin in ka vai ding pawlkhat bang in a hiang lem lohna khat om kei in ah hong joy lo hi kei leng ah no dan tawh ka lungsim pen a pai kipai ahi ve. In ka lungsim pen nakpi hong sukha e maw. In ah kei le kei zong ka khitui khawng luangluang mai e. A lai khawng ka sim ciang, in ah a lim khawng i zak ciang, a hiang ah tu tungah a lamdangna pen bang hang a lamdang hiam cih leh, nidang ah Billy Graham te khawng, ahih kei leh Benny Hinn te khawng mate, in TB Joshua cih khawng a kipan, ahih kei leh John Hagee cih dan ah siapi minthangte thugen ciang a i thangah dan hi lo e. In a hun zatna cih zong om khol lo lai hi ve mate. In heng lamdang. Tua hi in ah ka lungsim sungah bang lawng kha mahmah hiam cih leh, Joel sungah sawltakte na a na genkikna ahi, Sawltak a lian 2, 17na sungah, hun nunung, a nunung ni ciangin mi khempeuh tungah ka kha ka bua ding hi. Halleluiah. Na tapate, na tanute un thu hilhkhawl ding uh a, na tangvalte un mang a mu ding uh hi. Na putekte un mang a man ding uh hi. Tua laitakin ka nasem pasal le numeite tungah ka kha ka bua ding a, thu a hilhkhawl ding uh hi. Halleluiah. In ah hih Lai Siangtho zong hong lawng mahmah hi in ah, bang hiam cih leh i khangnote, ei khangnote bek hi tuan kei. Tua revival hong piankhiatna pen khangnote tung pan hong kipan phadiak ahi ve. In ah tua hi in ah hun nunung ni hi ta hi guai, hun nunung hi ta hi. In ah mi khempeuh tungah ka kha ka bua ding ci. Tua mi khempeuhte tungah pen i bek a pai hiam? Dena teci pang teng zong mi khempeuh tungah pai hi. Halleluiah. In ah dena teci pang teng pen kei le kei siapi hi ing a ci zong om ding in ah hong um lo hi. Halleluiah. I zahtakna le Pasian hong zatna a tam hangin ah no le no pen a kipiakhiat ngiat hi ung. Ahih kei leh Pasian a i itna tawh hi uh teh. In ah sia zong hi tuan lo lel uh teh. Halleluiah. Hih Lai Siangtho pen a tangtung hi mawk hi, mi khempeuhte tungah. In ah tu tung diakdiak pen bang hiam cih leh a dangte tawh kibang lo. In ah a khiatna tuamtuam, ei Pasian hong lawng khat khakna tektek tawh mate a kigente ci kipang tek hi in ah, kei bang in ah tu tungah pen bang dan a mu ka hiam cih leh, tawm gen mahmah leh hih pen Pasian nasep hi a ci ziau hi. Tua hang ci-in zong ka gen nading thei keng. Halleluiah. Bang hiam, thugente siam lua in ah mi minthang hi in ah cih kei zong hi tuan lo. A tua man amau ni 5 ni 10 antang uh in ah thu ngen masa hi ci zong hi tuan lo. In tua ciangin ah a tua a khangnote pen bangci a kha tawh kidim kei uh in ah, thu hong it uh ciangin ah, tua hong piang hi ci zong hi tuan lo hi. Deihtakin amau nuntakna siangtho kei in ah mawh lo, bangci dia, a kim kei mite paubang nading om lo ci zong hi masa tuan lo hi, tua khangnote tungah. In ah bangci a a piang ciang piang ziau lele. Tua ciang gentehna in Pentecostal pawlpi ah a lam ziahziah, diang ziahziah mate, in ah ahi ziahziah pawlpi hi tuan lo hi. Tua ciang biakinn zong hi lo lai ve. A hia le no thei zaw dih ve aw cia Paite in ah. Biak sanginn hi lai ve maw, university. In amah pen leitung le hih Pasian lamah kigawmkhawm a tua university khat hi lel in ah. Tua ciangah hih sungah hih i zak ciang pen bang hiam cih leh, kei bang pen Pasian na sem hi ziau lo, kei bang ka gen nading dangte keng, halleluiah. In ah Pasian a kizang nai lo la, mate, lano a kizang nai lo, a kizang nai lo, a kisin nai lo ci ni, kizang nai lo ci teh, a kisin nai lo, a zin nai lo, ahih kei leh bang cia, tentan a kipia nai lo pen zang. A zat ciang zang hi ziau lel va guai. A hang ci zom tuan kei. La un, ci in ah Pasian sawl in ah, hong dong le bang ci dih ka hi uam ci nungzuite in ah, Topa in deih hi ci vo ci ziau lel le, a sum tawh zong paisak tuan khol lo, kigen lo ahih teh maw, a sum tawh zong piak suah, lungdam kohna zong piak tuan khol lo hi maw, pia khol kei le kilawm maw, mohpuak khawi zong piak ding kigen tuan lo hi. Pasian in deih hi mawk hi. A deih ciang zang hi ziau. Halleluiah. Tua ahih manin ah mi khempeuh ci ahih manin ah, hih in pen nang le kei hong huam hi. Nang na tawm, kei na tawm hong it hi. Halleluiah. In ah sia, sia lo, minister, evangelist, reverend, doctor, ahih kei leh worship leader cih bek hi tuan lo, kiciangtan lo hi limlim. Khangnote, mate, in ah a la siam, la siam lo cih zong hi tuan lo. Ahih kei leh bangci dia, sang naupang, sang naupang lo cih zong hi tuan lo. Mi khempeuh hi mawk hi. Tua ahih manin ah nang le kei i vekin ah qualify hang mi khempeuh tungah. In tua ahih manin ah Pasian hong zat nadingin ah nai mahmah ta hi, zong zang khin hi, hong zang toto lai ding hi. Amen. In ah tua hi in ah tua tungah pen ka lungsim hong sukha ngiat, hong sukha ngiat ahih manin ah tua zong kei zong hong sharing bawl, hong bawl sawn hing maw. In ah hong gen sawn hing, ka pai lian lo hangin ah ka etna online pan a gamlana tawm pan ah Pasian hong sukkhaknate pen nisim phial man ah lamdang tan ah Pasian hong ompihna tua hong gen nuam kawm hing. In ah tua ban ah ka gen nop khat pen bang hiam cih leh, kum kipat tung in ah January kha i thunget masak, hih biakinn ah i thunget masak, Sani thunget masak suak ve maw. Sani thunget masak in ah tua lai pen Pasian hong hopih in ah, hong hopihna khat om ci ni maw. Tua sungah pen bang hong hopih hiam cih leh, zong thei lai nu ci in ah hong paite in ah, hih pawlpi sungah ci in ah bang cia, natna ci mai ni, physical maw, natna pi khat, ahih kei leh dipkuatna pi khat ci mawk ni. Tua dan hong tung thei ding hi. Thu ngen un, thu ngen in, kei tungah thu ngen in cia hong lak e. Ciang gen leng ah sihna dan khat ci mai ni, sihna dan khat in ah va tuahsiatna pi khat om thei kha ding hi ci-in tua Pasian hong gen. Tua ciang ah hih thungen hong paite lakah zong hong gen kai ve maw. In tua leh bangbang leh tua ka lungsim sungah a hopihna khat ngah mawk in ah ka lungnuam kei in ah, hong piang kia leh lah hoih zaw in ci-in ah hong piang loh nading in ah thu ngen ni ci-a in ah hong gen kai ve. In ah a tua leh ka phawk khat pen bang hiam cih leh tua thu ngen, en hong ngen takpi maw. Ngen takpi in ah thunget khit ciang ah, Nu Cin in ah hong pai in ah, Nu Cin tawh kio in ah, amah zong pen a tua pen i dan a na i dam dan ding ahi cia, amah pen a dam kang hi lai ahi cia maw. Amah pen na kisuang pian dan ahi ve, a gen dan a van leh, a kei kha ning e, kei pai direct ta ning hi kha ning cin. Nana a lung na nuam lo dan ahi ve, aw dan ka ngaihte maw, ya a nung a tu khawm in ah ka nih vua. A tua leh a mang gen in ah, a mang sungah bang hiam cih leh, vantung mite in ah, mate, in ah kei hong muak in ah, tua hi in ah kei a pai dih taktak na cing cin ka kio kuamah hong kap phial mawk ahi ve maw. In kei hong kisik kik kei sin aw, ka gen kha kei, a mi thanemsak dih kei zaw ve ngaw, kei a pen a tua thanemna ding lam hi zaw kei ve ci-in ah. Tua ciang ah Nu Cin kiang ka gen a pen bang hiam cih leh, kei zong nidang in ah tua dan mangman ngei in ah, Pasian in hong la nuam, ahih kei leh a pai ta ding cih dan hi kei zaw in ah, Kha Siangtho vantung mite in ah hong ompihna Pasian lung bang cia i confidence i neih na dia maw, i lungnop na dia hong lak, hong kilangsak hi zaw ci kai ve maw. In tua in amah zong tua pan ah, ka puno, Pa Kim i a puno hi a, khat zong om ahi ve maw, tua in zong hong gen, hong thang pia kei in ci-in ah. Ka gen nopna bang hiam cih leh, a tua amah bang hong thanem kei in amah a dia na kibulh dan ahi ve. In ah tawm khat bang tha na nem tuam. Ahi zong thu ngen, thu ngen in ah, tawm gen pak leng ah Pasian in ah nung sung lam teng i tuah thute ci mai ni maw, pawl sungah accident ci dia maw, ya state dang a omte, i member te lakah i tuah hangin ah Pasian in ah bangmah cisak lo, halleluiah. In ah a tuakte zong dam ta uh ahih manin ah tua pen a thakin ah Pasian in phawksak hi. Bang hang phawksak hiam cih leh, khat veivei te ei thu ngen ngen napi in bang hangin ah haksatna tuak thei hiam ci-a kidong thei ve maw. Ahi leh Pasian it mahmah napi in bang hangin haksatna tuak thei hiam? A taktakin pen thu a ngen ngen lo hi leng zong a si ziau thei. Thu ngen ngen, a ngen ngen lo leng tua sang a suk zaw a tuak thei dinmun panin ah thu i nget manin ah Pasian in ah a tuak ciang bekin i nuntakna hong kepsak hi ci-a kei bangin ah khansa maw, in ah hong hopih kikna ci ni, in confirmation khat hong ngahsak ahih manin ah i thungetnate pen mawksuak lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah thu ngen ngen napi-in ah tua ci, tua ci na ci, ci kei, ci kha kei, ci sak, kikha kei un, ci kha lo dih hi hang. In ah i thunget man mah a tuni ciang dong haksatna i tuah hangin ah Pasian hong ompih ahihna, a kilatna, i natna dan i damkikna ahi zaw, ahi zawkna tua a kilatna maw, Pasian hopihna khat hi. In tua zong teci panna hong nei nuam ing. In ah PowerPoint om leh hih Lai Siangtho a tawpna, ci pah lel nin. A tawpna lamah a kimu thei diam thei kha in ah, hih munah vantunga om, tua lo zaw pen hi in ci-in ah, Mate lian 6, 9 pan 13na nungin zong i sim bang hi in ah, nambat 9 tawh kipan maw, nambat 9 tawh kipan slide pen hi in ci-in ah, i vekin ah ei sim tek ni, ci ni, sim tek ni. In ah vantunga om kote Pa aw, nangma min siangtho kizahtak ta hen. Hih sim ni, hih version maw. In ah kizahtak bawl ta hen. Na kumpi gam hong piang ta hen. Vantungah na deihna a kicin mah bangin leitungah zong kicing ta hen. Tuni-a ka khamkhop ding uh an hong pia in. Kote tungah hong mawhte ka maisak mah bangin kote mawhna zong hong maisak ta in. Khemna hong thuaksak kei in. Gilopa kiang pan hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna nei tawntung hi, na nei tawntung hi maw. In ah i thungetna i sim ciang bel na nei tawntung ta in ci-a i thungetna hi in ah, a Lai Siangtho sungah a version bel a tuamtuam ahih ciangin ah tua dan gen in ah, hih munah vantunga om kote Pa aw, nangma min siangtho ta hen. In ah a Kawl lai bangah pen ကောင်းကင်ဘုံ၌ ရှိတော်မူသော ကျွန်တော်တို့၏ အဖ၊ ကိုယ်တော်၏ နာမတော်အား ရိုသေလေးမြတ်ခြင်း ရှိပါစေသော။ ရိုသေလေးမြတ်ခြင်း၊ ရိုသေ ciang pen zahtakna, လေးမြတ် pen ရိုသေ zahtak, လေးမြတ် pimuhna, pibawlna maw. In ah tua khum ngiat, bang ci a, thuk ngiat e maw, i tel theih nading a. In ah hih takah hih version tua kei kong sim version thak ci ding a kibawlbawl laitak hi in ah tua pen. In ah hih munah tawmkhat i etsuk nop pen bang hiam cih leh, nambat 10na, na kumpi gam maw, na kumpi gam ukna hong piang, ahih kei leh hong tangtung ta hen. Amen. In ah vantungah na deihna a kicin mah bangin, a cihte vantungah ama deihna a kisep mah bangin, ahih kei leh ama tang, Pasian deihna a pian mah bangin ah leitungah zong hong kicing ta hen. Kicing i cih ciang hong piang ta hen, hong kisem ta hen, hong kigamta ta hen a cihna hi. Halleluiah. In ah a zomah hih Lai Siangtho khat sim leuleu ni. In ah hih munah pen thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nadingun, Mate 6:33 maw, a hia, in ah 6:33na pen, thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisap dangte khempeuh uh zong hong piathuah veve ding hi. Amen. In ah hih takah version thum le li hong koihsuk in ah tua tawmkhat simsuk ni. In ah 1977 version ah pen, Pasian gam le ama dikna zong masa un, na zon uh leh tua na khempeuh a hong piathuah ding hi. Amen. In ah tua ciangin ah a version dang khat ah, hih a blue pen sim leng ah, tua ahih manin a thupi pen in Pasian kumpi gam le ama deihna, dikna, ama thuman nasepna le ahihna, Pasian lungsim le ama zia zong ngim delh masa zaw un. Tua hileh kisap dang nate khempeuh zong a hong piak beh ding hi. Amen. Amen. In ah tuni i message pi le i ciahpih ding pen hih hi, Mate lian 6:33na hi. In ah a version tuamtuam kong lahna a hang pen bang hiam cih leh, tukum a beisa kum 10 lai in ah Pasian in ah lamlahna khat hong neisak in ah, Lai Siangtho ei lai-a tei ding version khat ci ding maw. In tua tei ding pen lamlahna hong nei in ah, Malaysia om lai hi in ah, ka om lai hi in ah. A yang a pen buai lua, Malaysia pen Ama community a kisem mawk a i cia sun le za an khong kine khol lo, an khong kingawlngawl maw, thungen lai sam lo. Thunget zun zong bel om sam in ang, thunget hang hi lo maw. Ina antan thunget hang hi khol lo, kibuai lo i cia kine man lo cih khong hi ina. Tua teng tawh hi ina bangmah tawm khat panin a yang a zom zo lo ina. Tua le tukum pen a lamdang vilvel a Pasian ina tua nasep kipat khat pen zom kik ding cih, kei a dinga maw. Ina Pasian a dina mapan na dia a lamlahna thak khat ong guan e. Ina lamlahna kum thaka kiapna hun sungah Topa ong lamlak. In tua hi in tua pen Amplified Version, Amplified Version cina. Amplify i cih teh hih amplifier ai ve maw, hih i sound box, sound system te khong pen ahi a. Ina amplify cih teh ama gentehna pan mic zang kei leng hih sound box om kei le pen detan kawt kei hanga pen a nunga ten za lo thei din ahi ve. Ahi a. Ina za ina in kitel lo kha di ahi ve. Ina hanga pen amplifier i cih ciang ina ahi mah pen a kician zaw deuh, a kingaih zaw deuh, mate, a kitel zaw deuh cihna hi ina. Tua amplify a kibawl, tua version bulphuh le a dang maw, ina tampi thungetna le research tawh kibawl ina, tua tungtawna Pasian lamlahna tawh ka na pat khat hi ina, tua pen pongman sang zong sau zaw deuh, verse khempeuh pen hong sau zaw deuh ding. Bang hang hiam cih leh tua amplify cihna a gen behna maw, ina i kei leh a gen cianna, a gen cianna cih a commentary bel hi lo. In tua bangci a Lai Siangtho gelhna i telkhial loh nadinga tua amplify a bawlna, kiciatsakna tua lahna hi in. Gentehna bangin a veka bel a hoih vive. Ina a hanga pen a diakdiak khangthakte bangin cin hi, ei lai a siam tungte bangin pen hih a laizanga sim lengah Pasian gam le ama dikna zong masa un. Pasian gam le ama dikna. Tua ciangah period hi ina, na zon uh leh tua na khempeuh a hong pia thuah ding hi. Tua leh tua na khempeuh a cih pen bang hiam? Mate, a tunga a gen Pasian gam le ama dikna hiam cih question om e maw. Ina ei lai a sim tungte kei le khangnote bangin hi le pen a tunga pen sa thei ding e. Ina ahi zongin ah tua a deihna bang hiam? Tua pen amplifier a bawlna cianga pen tua ahih manin cina a thupi pen ina cina Pasian kumpi gam le ama deihna. Ina hih sungah ama i cih ciang A pen capital tawh gelh, bang hiam cih leh Pasian a genna ahih manin maw. Ina ama A pen capital tawh gelh. Ina ama deihna le, deihna i ciang a dikna zong hi maw. In tua pen, hih pen Bible study a bawl nuamte a ding zong hong lem ding. Tua ciangah a bawl man lote a dinga zong pen baihlam no taka tel ziauziau thei ding. Ei khangamten bel hih 77 version pen kitel ziauziau lele. En mah tua mah vive tawh i lot ngah phial ahih ciang maw. Ina hangin a khangthakte tampi ina ei a lai mahmah, ei lai mahmah zong telhak ahih cianga, in tua a tel nopna ding cina. Tua pen Pasian in a tuam vilvel a hong lah khat hi maw. Hong lah khat in tua thungetna zong hong panpih un. In tua hi ina, tua maban tampi ni ang ina. Hih sungah Pasian gam le ama dikna i cih teh, hih sungah zong bel om nawn thei kei khan cina kei note sungah om ina. Pasian kumpi gam pen, ahih kei leh Pasian gam i cih ciangin ah tomtak ina, Pasian gam tawh kisai ina definition tuamtuam om, tua ciangin ah a genna tuamtuam om, Lai Siangtho sungah tampi om ina. Tua a te a tom pen ina mal khat ahih kei leh gual khat tawh ina ken kei ka summarize ciang mate, ina a kitel thei pen kei tel dan ci ni, kei tel dan a. A tom ziau a ka ngaihsut cia pen, kei ka tel dan a bang hiam cih leh Pasian kumpi gam ahih kei leh Kingdom of God mate, Kingdom of Heaven a nia kibang hi ina. Tua pen bang a gen nopna hiam cih leh Pasian mite ama deihna bangin ama thukhun nuai-ah nuntakna. Tua hi ziau hi. Halleluiah. Vantung gam i cih pen en gen citak kigen hi. Zong telak bang i cih thuthuk hi mawk ahih ciang maw. Jesu man na gen a ve. Hih pen thuthuk hi. Lo lai-ah, lo sungah kiphum cip mah bangin ah manpha ahih manin ah cia gentehna saupi tawh tampi a na gen. In a tom theih pen in ah ei mi mawkmawk ten ci ni. In ah ei mi mawkmawk ten a tel nop theih pen dia pen vantung gam ahih kei leh Pasian ukna kumpi gam i cih pen Pasian mite ahi nang le kei in ah ama deihna bang, ama deihna bang hi zaw in cin ka khialh hi in ah ama deihna bangin, mate, Pasian deihna bangin ah ama thukhun nuai-ah nuntakna. Hih takah thukhun cih zang kai ve. Bang hanga thukhun zang hiam cih leh khatvei te thukham cih leh thukhun cih bel a kibang lo i theihsa hi. In ah tua tawh zong ki confuse thei hi cia. Thukhun, thukhun i cihte Pasian i lamlahna, in tua sep ding sep loh ding ci mai ni maw. In tua thukhunte pen tampi tak om hi. In ah thukham ahih leh bel thukham nam 10 ci ni maw, 10, Moses tua kipia. In tua lo a dangte thukhun tampi tak om. In ah tuate lakah zong tu laitakah a diakdiak mang pen i Lai Siangtho i simte paunakte khawng mang pen Lai Siangtho mah hi, halleluiah. In ah tampi tu lai ciangin ah paunak sung kisim, kitam sim nawn het lo hi. Pasian thugente tampi in ah paunak khawng tua ciangin ah Solomon late khawng kitam sim nawn het lo. A taktak a pen hih Pasian gam, Pasian zia le Pasian deihna tawh nuntak theih nading pen hih paunak sung bangah pen a kim hi zawsop ahi ve. Halleluiah. I nih gamtat zia ding, i sep ding pawlkhat om in, i sep loh zia ding pawlkhat hong lak hi. Tua ahih manin ah, tua kipan a thakin ah tha kipia ni. Paunak Lai Siangthote mate, in ah thuhilh siate sim sawm ni. Halleluiah. Hanciam sawm ni. Bang hiam cih leh, Pasian gamah i nuntak theih nadingin ah Lai Siangtho tawh kituak Pasian deihna pen hih Lai Siangtho sungah a kigelh hi. A lompin kigelh hi. Tua ahih manin ah a kha bek hi lo, leitung nuntakna mahmah bangci nuntak ding ci a kipan, in ah sep le bawl nading a kipan a vekin ah tua a om khin, a kicing khin hi. A kimu thei, a kimu thei lo thupha, in ah Pasian lamnahna khempeuh a kim a om hi. Tua ahih manin ah, tua khat, a thakin ah kigen nuam ing, a cingtakin ah Pasian hong lamlahna ahihna. In tua ciangin ah, guai, tam hong sawt nawn kei ni in ah, Lai Siangtho a bu tawh, ken zong a bel a bu pua tuan kei in ah, a bu a pua zenzen na mun leh na khut hong lam dih uh, hehpihna tak tawh. Mi bangzah pha hiam aw? Lai Siangtho a bu ngiat tawh pua. Halleluiah. Lungdam ei, Topa'n thupha hong piaksak hen aw. Amen. Khutbetna tawh lungdam ko ni. In ah thupi maw. In ah, a bu zong puak ding hanciam huai zong hoih maw. I zatzat hi in ah zong nuam. Pawlkhat ten Mang lai, pawlkhat ten Kawl lai, pawlkhat ten ei lai ci mai ni. A lemlem zaw, ei tel zawhzawh ci mai ni maw. Ei level tawh kituaktuak, a version zong a tuamtuam tampi mai teh, tel thei om ci ni. In ah, bangbang hi leh, kong dotna hang pen, Lai Siangtho pen sim mahmah sawm ni. Halleluiah. Lai Siangtho pen sim mahmah sawm ni. Bang hiam cih leh, i sungah tampipi om le maw guai, i sungah omte bangci hong pusuak ahi ve, ahi a leh. In i sungah genmawh loh ci ni, genmawh loh, zu bang dawndawn hi leng, zu bang dawndawn hi leng pen, ka lua zenzen leng bang paikhia dei a. A zu bang paikhia dei, ahi a leh. Zu kam bang nam ke dih kai ve. Ci bang. Sa khawng nene na, a yang a pen a luak ciang a anteh vive pusuak cih khawng maw. Om khol luai ve maw, ahi a leh. A sa khawng bang pusuak pah dih. I gen nopna bang hiam cih leh, in ah hih a sungah pen maw guai, mihing pen, a sungah pen a tam theithei thu hoih pen guang ding hi hang. Amen. In a tam theithei guang leng a tawpna hong paisuak pen bang teng pusuak ding hiam cih leh, a tua i guante mang pusuak dih e. Bang hiam cih hong dim let dih ve. Ahi a, ka lu sathau hong nilhsa ka hai dim let dih. Tua a sau teng mah, mate, tua Pasian i thupha teng mah, Pasian sathau nilhna, Pasian ompihna, Kha Siangtho nasepna, ahih kei leh Pasian thu, Pasian kammalte mah tampi na koihkoih na simsim leng, i mumang na tawm ah pen Lai Siangtho kigen kha ding na hi ve. A tua i kia leh pen leitung na, leitung thute tawh tampi i koih luat a leh, tuhun ciang pen, social media a hoihna tampi om mah bang, a hoih lohna tampi zong om in ah, tua leitung thu le late pen dimin tam a tam luat ciang pen, a tua teng mang pusuak in ah, i kha pen keu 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 cip thei maw. In tua hi in ah, kei bang, a diakdiak in ah Pasian ah hong lawng mahmahna pen, tu zingsang, mawtaw tung pan a hong lawng lelna pen bang hiam cih leh, Khangtang Thu nihna, mate, in ah 7:14na, tua zong, tua tawh hong khum nuam ing ei, tua khit ciang ki-apna, mate, thungetna khat nei nuam hang. In ah tua pen bang hiam cih leh, a mabante bel dam zom nin la. Khangtang Thu nihna lian 7:14na sungah, keima minin a kisam ka mite, amau mahmah kiniamkhiatin thu ngenin ka mai hong zong a, amau gitlohnate panin a kihei uh leh, tua ciangin keimah in vantung pan ka za ding a, amaute khialhna maisakin a leitang uh ka hoihsak kik ding hi. Halleluiah. In ah khanlawhna, leitungah khanlawhna hong pian ciangin ah, a tangthute i et ciangin ah khanlawhna a piannate ah kisikkikna, repentance in ah, kisikkikna tawh kithuah hamtang hi. Kisikkikna a om kei leh khanlawhna a om thei ngei lo ve. In ah kisikkikna a om lo khanlawhna kei bang za ngei lo, za nai lo tu ciang. In tua hi in ah, i nuntakna zong Pasian i khanlawhna, kha khanlawhna, ahih kei leh khanlawhna i cih ciangin ah tawmkhat kong gen met mah, lam kei, diang kei cih zong hi kha inteh. Eng, a thupi a pen a sunglam hi masa hi. Halleluiah. In a pualam pan a i koih tawm, i hanciam tawm, Pasian pen ni a khat tak khe kha ni thum cia i diang kei hi masa lo hi. Khanlawhna i cih a sunglam pan a hong phusuak, hong phulkhia hi zaw hi. Amen. In tua pen i theihkhelh loh ding. Tua hi in ah khanlawhna i te, a khanlawhna cia bang, a bangci lingliang ahi a cia mate, tua Asbury bang mate. A yang mi pen pai cia cia, ei na tawm, a mi gen lo, ei na tawm pen i lungsim a gamla na tawm pan a hong vut velvel zo. Tua pen a sunglam pan ahih man hi. Khanlawhna i cih pen a sunglam pan hi. Halleluiah. In ah tua ahih manin ah kisikkikna kitangsam hi. In ah a yang in ah hih mun ah pen khatvei, tua leh kei bang kisikkik ding om niam? Kei zu la dawn lo a, ahih kei leh kei thai kap lo a mate, mi van gu lo a, mi vua lo a, ahih kei leh bang cia tua ci, tua ci lo a ci a ngaihsun zong om thei pawlkhatte in ah. Ei mihingte lam pan i sep a hoih pen na tua pen Pasian mai bang ci, beel puansia tawh kibang hi ci lai ve maw. In ah kizang thei lo, siangtho lo hi lai, a hoih pen ding. Tua ahih manin ah, I kisik loh a phamawh hi. I kisik kik loh a phamawh hi. Tua hi ciang a khanlawhna a om ciang a kisikna om a, kisikna om ciang zong, kisik kikna om ciang zong khanlawhna om hi. Tua ahih manin ah nang le kei tu in ah hih khanlawhna a om theih nading pen kisik kik theihna lungtang i neih ding kitangsam hi. Bang hang hiam cih leh a kisik kik thei lo lungsim pen Lai Siangtho sungah Pharisee-te, Sadducee-te, mate, in ah tua, amaute ci pak ni. Amau pen kisik lo uh ahi ve. Bang ci man kisa den. Zong man, amah zong man ci mawk nin zong hoih tak pia siang gen leng. An pongman a kal khat a nih vei an tang den cih khawng mate. Pe, a i pe i pa pe ziahziah cih khawng a kipan. In ah thukham khempeuh zui. In ah miksi na tawm that ngam lo mate. A cil na tawm mun khempeuh sia ngam lo. Mangbel mun khempeuh ah kisia om kei le mate, US, Singapore khawng gam dang a yang a pen i utna na a kihih ziahziah lel ahi ve. In ah i gen nopna bang hiam cih leh mite pen gamtat tawh a kikhen ding hi leng pen a kiban ngei lo ding hi, hi Pharisee-te bang. Amau kisik ngei lo. Pasian in ah amau pen han tawh kibang hi na ci ve. A pualam a kizem han tawh kibang bang. Pasian pen a sunglam na en hi. Tua ahih manin ah na sungah zong pen na nuntakna sungah Pasian nang a tua ci, a tua ci, nang tua lai, nidang lai, zukham sakham ai kei nang tua dan cia mite in hong mu khanteh, nang a tua, Pasian thu a gen a amah a tua ci hong gen hong mu khanteh. Nang Pasian pen mite muh banga en lo hi. Halleluiah. Pasian na lungtang hong en hi. A sunglam hong en hi. Tua ahih manin i kisik ding tampi, i kisik theihna kal ah Pasian Kha Siangtho na hong sem thei hi. Tua ahih manin ah tu in ah i vekin ah dingto in ah, hih hong pai un Topa kiangah ciah kik ni mate, tua chorus no. In ah tua san ah worship makaite nang tua, tawm khat Topa tua khat vei kiapna khat nei kik dih hiang. In ah hong pai un Topa kiangah ciah kik ni. Keima min tawh a kisam ka mite, amau mahmah kiniamkhiat in ah, hoih na